Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвере. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ те пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Ыран ӗнер Плащ илтӗмӗр. Сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот, этот. Кӗпе илнӗ пек ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормально. Нормальная цена те пирӗн. Мӗн те пулин илсе каяпӑр. Да, мӗн те пулса туянатпӑр-ха все равно. Пире ӗнтӗ кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх вот. Мамӑкран та, тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те кунта нумай. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр, тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.